Ngalih ngagai berita di Miri enggau rebak biak patut sedar enggau ngerebut peluang kerja ke deka disedia seraris enggau pejalai PCDS 2030. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah PCDS 2030 ke nyadi pelasar beguna nar ngagai Sarawak nyadi negeri maju deka ulih dijapai lalu mai rakyat ngasai ke penatai pemisi tinggi. Berpaksikan kepada strategi berkenaan sudah telah ianya memerlukan tenaga kerja yang mahir dan tahunan pelaburan dan pembangunan manusia amat penting sebagai aset untuk menjadi jentera pengerak untuk utama dalam pembangunan negeri Sarawak. Oleh itu, di sinilah generasi muda harus menyedari akan peluang yang bakal disediakan. Ia berjakut bunyinya ramau pengawal menjadi ke Expo Pelajar Sarawak Peliliah Miri kena hari 6. Nyalai, Kaban Kongsi Negeri Adun Piasaunya Madah Rebak Biak patut ngisi sebarang pengawal puang ke disedia dikena nyamin kerja sidak empu.